Welcome to our front yard. Daghang mga fruit trees para makashed, para maghatag og landong. May nangka, jackfruit, mulberry, guyabano, mulberry na pod, tambis, mangga, Indian mango, pomelo, avocado, and makopa, og day among bayabas, og among mangga na pod, og lansonis na pod. So muna siya among palandong kung init diri guys. So dili gayud kayo tantong init sa among lugar. Kay na pa man may ma suksukan nga landong.